Ya, mohon tengah-tengahnya dikosongin. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta nomor 3 dari kelima pancer yang beralamat di Tanjung Barat di bawah pimpinan Bang Bagol. Allahumma salli wa sallim wa zid adim wa wa taqaddam wa barik bijalalika wa kamalika ala zinil barik تسعد العرب والعجم وإمام طيبة والخرام وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي قاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد جنو صرف يا رب جنو صرف يا رب وكرما وتعظيما ورفعة ومحابة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفعل العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين والبقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Mulai berjalan dengan bermacam-macam bawaan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Kayak ada tetamu nih. Lah, kenal Bang Eka? Lah, Bang Eka. Lah emang? Lah, Bang Eka mana, Bang? Lah, Bang Eka sing wong. Si tukang kue putu. Nah, terus? Lah kue putu di atas hiasan. Iya. Ayah minta abang buka, abang punya daun pintu. Iya. Di depan pintu udah ada rombongan desa. Masya Allah, dia berpantun. Lah emang. Luar biasa. Mau cara pantun, Bang? Iya. Bang, kalau di atasnya hiasan jangan ditusuk memakai paku. Cakep. Kalau emang di depan udah berdiri rombongan besan, lah duduk ngapa di bangku? Lah Allah bang baik bener. Lah orang Betawi, Bang, kudu open, lah kudu ajer. Lah ayah baru nyampe jauh-jauh udah disuruh duduk. Iya. Ayo udah bang kita duduk. Hah? Lah ngapa sih? Bentar dulu. Lah masih dulu Bang, aja. tadi memang jangan ditusuk memakai paku karena di bawahnya memakai tampah. Lah, iya. Kalau abang emang udah ngebet pengen duduk di bangku, emang kemarin lantarannya apa? Masa Allah emang belum tahu apa? Belum tahu, Bang, jelasin. Bang, kalau di bawahnya memakainya tampah, Iya. di bawahnya bang jangan sampai pada tumpah. Hah. Kalau abang tanya ayah lantaran kemari mau apa? Iya. Lah kagak lihat anak juragan ayah mau nikah. Masa Allah. Jadi ini nih antar mau nikah. Lah nganten sunat kali. Lah, kagak coba lihat ya. udah dandanin begitu. Bang, kalau abang bawahnya jangan sampai tumpah, tolong di bawahnya memakai bakul. Lah cakep. Lah kalau kemarin mau nikah, set, ayah lihat kagak ada yang dipikul. Masa Allah, begitu gedenya kagak tahu. Roti buaya 2 pasang yang udah pikul. Bagus. Segalanya babenya yang udah bawa. Lah kudu, Bang. Encang-encingnya udah bawa. Iya. Apel, pir, dencis kalau mau bungkusin. Segala dencis. Pasir, semen, apalagi. Wah, ini mau bangun rumah. Wah, persiapan buat Iya. Lah emang? Jadi benar-benar abang main masuk nih. Lah gimana emang rombongan udah boleh masuk belum? Bang, buah pinang, buah mangga. Di dalam buah ada seratnya. Kocak. Kalau abang pengen duduk mau nikah, lah kudu penuhin syarat-syaratnya. Wah, syaratnya kayak gimana coba pengen dengar? Mana abang ngeremehin. Wah, aku. Bang, saya centeng dari Tanjung Barat, berkawan golok dari Cibatu. Abang lo mana jangan anggap enteng saya punya syarat. Rubuhin saya punya palang pintu. Kok jadi abang centeng palang pintu? Lah iya, Bang. Lah, abang tahu tanah abang? Tahu. Lah ke tanah abang beli sepatu. Iya. Tuh kasih tahu orang biar pada tahu. Ah. Lah jangankan abang berempat centeng palang pintu. Ah. Nah, di bawah tangan palang kereta becek jadi tahu. Waduh. Waduh, perbuatan kagak baik, Bang. Wah kuat. Jangan diterusin, Bang. Bagaimana? Abang punya nggak jawara rumahnya rada kekeran? Rada keker. Iya. Ya elah kulit aja bang, kayak kasih ke abang mah. Lah. Neng, sini. Kulit. Bang, kiblat sekarang ada di barat. Sholat di belakang pintu. Dikenalin ayah anak Tanjung Barat, jago silat palang pintu. Iya nih ya. Tunjukin. Cewek jagoan silat. Mantap juga itu. Tadi aku mau, saya banyak. Masa yang habis minum obat? Lah itu baru kulit. Ada lagi, Bang? Lah mau lihat jeroan. Lah kasih lagi, Bang. Jangan sembarangan. Lah jangan ngempet aja kayak udang. Sini. Adek lu turun diem aja. Bang, dengerin aja punya pantun. Ya, saya dengerin. Jalan-jalan Tanjung Pasir, naik kuda jalannya pelan. Kan abang semua pada minggir. Sebelum kena ayah punya pukulan. Ah, saya suruh minggir. Kudu, awas kena. Oh, Mana, Bang? Golok udah merampar. Habis makan gorengan tangannya licin belum hilang. Kagak kenal tisu kali dia. Wah, Betawi kalau mau kalah, Bang. Jadi bagaimana? Abang pengen lihat juga dari saya? Lah jangan cuma dari ayah, Bang. Ayah pengen lihat dari abang. Abang tahu kali samanan? Nggak tahu. Abang kudu lewatnya darat. Wah. Kalau abang pengen tahu permainan, nih permainan Tanjung Barat. Coba bukti. Keluarin. Ya iya, makanya lu bisa juru gua. Bang, dengerin ya, ayah punya Masa pantun. Allah pelan-pelan apa kecil-kecil suara kenceng amat. Sampai deg-degan. Jalan-jalan ke kampung Jawa, pulangnya jangan lupa beli burung belibis. Baju abang emang baju jawara, tapi muka abang kayak Teletubbies. Emang bener abang Teletubbies. Masa Allah. Musik. Bisa. tuh kecil-kecil kuntilanak helikopter. Buset, ini baru kali ini, Bang, dia turun. Pratata, prek tek tek suaranya kayak Mau petasan. ada lagi? Lah, cara kayak gimana? Udah siapin udah telan. Cara golok, Bang. Cara golok. Iya. Ya elah belum diasah lagi. Tang. Sini. Jangan ngolong-ngolongin babak. Dua mari Eh, udah Bang, saya mau diajarin. nanya, itu tadi dia makan gorengan nggak? Tuh terlepas lagi nih. Kagak, udah dilap dia mau makannya spaghetti. Mana bang saya, Bang? Miun, lu berani lawan dia? Siap, lu rebut. Jangan sampai dia masuk. Bang, kelapa hijau ditusuk belantang. Naik perahu lurus jalan. Yang benar itu. Bang, udah banyak jawara yang pada mati lantaran di jurus tangannya. Cet, Bang. Serem juga nih, Bang. Bang kentang spikul, spikul aja bagi tiga. Abang tantang ya pukul. Abang pukul ya jaga. Hati-hati, kagak ada lagi anak kayak lu. Jalan pakai tangan, kaki. Luar biasa. Iya, Mata kakinya dihidup. gak kuat. Iya, itu kemana? Jawara lu gemeteran. Op. Apaan jangan? Jawara lu gemeteran. Lah gemeteran. Bang, burung puter di atas gondang. Burung puter mati, kubur dan melongo. Bodoh itu mah. Bang, kaki ae gemeter bukan lantaran. Lantaran siapa? Oh, perempuan mandang. Buset, bulan gandang dia gemeteran. Gua heran muka hitam kayak lu banyak yang mandang. Apa? Wah, bagaimana? Jawara lu kalah. Masa Allah jawara siapa yang kalah? Buset. Lu kali udah gua gak ada. Makanya kalau habis bangun tidur cuci muka jangan cuci kaki. Gua kira gua, Bang, saya mau mana? Kagak jadi aja deh ini, Bang. Lakuan, jadi Makanya saya pelan. bilang kalah aja. Lah ada lagi kagak? Ada, Bang. Coba. Nih, Bang, syarat pertama, Abang bisa ambil bungselan. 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 Lah coba. Kalau Abang ambil bungselan, Abang boleh syarat yang kedua. Oh jadi syaratnya kudu ngambil di bungselan. Iya, Kudu ngambil. iya. Sanggup nggak lu, Bang? Wah ini mantan copet tanah Bang saya ambil. Sini. Ambil bungselan. Udah biasa. Ente jangan sampai lepas ini. Kalau lepas, kagak masak. Ini dangdang soalnya. Ente bawa apa itu, Bang? Bang, pohon kentang, pohon sawit, ambil air tengah ladang. Nggak jauh, Bang. Ini dandang simul Betawi. Ya. Kalau nggak ngambil, mendingan abang pulang. Boleh gua mau coba, Bang. Gimana mau pulang sih rombongan besan belakang? Lah padet. Jangan pulang, Bang. Mau seri. Awas. Kamu udah nggak sanggup. Ya elah lihat aja ntar tunggu 2 menit. Pak, nih tunggu 2 detik. Tungguin, Kagak sanggup dah, Bang. tungguin 2 detik. Baik-baik doang, Bang. Lah, tungguin. Sampai debrak-debrak. Bangun, licin belum dipel. Wah, kayaknya nggak mampu dah. Tungguin. Wah. Nah. Gimana, Bang? Nih dandang dari tangan saya, Bang. Masa? Ayah sama rombongan udah boleh masuk belum? Kagak jadi masak deh ini. Tenang, kita masih punya magic jar, rice cooker. Wah, kuat banyak amat. Dagang. Dandang boleh rebut. Bang, burung dara, burung kenari, cakep, rendah terbang di atas kawat. Selain bela diri, gue pengen denger ini. Rombongan bisa baca salawat. Baca sholawat. Iya. Jangankan sholawat, Bang. Lagu Iya. dangdut akademi dibawain. Main dangdut kali ini, Bang. Wah, akhirnya Saya minta ada di sike mana. deh, Bang, sike. Sike. Iya. Kudu. Iya. Nganten apa mana nih? Oh, perlu nganten. Nganten tenaganya buat ntar malam, ntar capek dah Mau kasihan. ngapain ntar malam? Wah, ini buka amplop. Wah, iya. Apaan sih? Ngerus Abangnya aja. bang, abangnya. Ya lili Assalamualaikum ya ba'al kiram جئنا جميعا لقرة آسى ولمة عبد النكاح فاقبلوا بترحيب والسرور أجركم الله يا ليل يا ليل يا ليل Subhanallah. Abang yang tidur. Masakin merdunya. Lah saya mau denger apa nangis lah. Gak kuat merdu banget. Saya mau nangis bukan lantaran denger. Mantan saya bakal diambil. Gak kuat. Gimana bang? Gimana? Ayam sama rombongan udah boleh masuk belum? Bang, paling enak emang sate arang tiga tusuk. Cakep. Apalagi siapin sama calon istri. Emang? Nih rombongan boleh pada masuk. Terima bang dengan senang hati. Jadi ayam sama rombongan udah boleh masuk bang. Boleh deh bang. Sebelumnya bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan yang meriah buat Sanggar K5 Pancer. Ya. Itu laki siapa di bawah itu?